Буьйсанаш денъеш, дийнахь марханаш кхобу цо, и муха хир ю жоьжахатин охӀлунах? Цхьана зудчун куц далош элира Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанаш денъеш, дийнахь марханаш кхобуш ю иза аьлла. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалам, элира: «Жоьжахати гӀур ю иза». Муха жоьжахати гӀур ю, хӀай Делан Элча, буьйсанаш денъеш, дийнахь марханаш кхобуш ма ю иза, и муха хир ю жоьжахатин охӀлунах? Элчано, Ӏалайхиссалам, жоп луш элира тӀаккха: «Баккъалла шен лулахочуьнца вон яра иза». ХӀун пайда бу ахь марханаш кхабарх, хӀун пайда бу ахь буьйсанаш денъярх, хӀун пайда бу ахь дохуш долчу сагӀанех, хьо хьайн лулахочуьнца вон хуьлуш хилча? Хьуна ца хаьа, уггаре дукха нах ялсамане буьгун дерг хаза гӀиллакх дуй? Вай Элчано, Ӏалайхиссалам, ма аьлла: «Уггаре дукха нах ялсамане буьгун дерг Делах кхерар ду, хаза гӀиллакх ду». Иштта Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Хаза гӀиллакх дерг буьйсанаш денъеш, дийнахь марханаш кхобучун дарже кхочу». АллахӀе доьху ас, Цо вай царех дар.